that untuk depan MOS on si pacun det pro nanti six schedule apa kuan bak kana hok doji karena hok do pick po athema loge silang un edet po election na loge 2.5 along lage government fund surrender dun edlo lapen ke aku para 3e dala ta aku surrender dun tu det la parliament fund labanga surrender dun lapen ka paragraph 14 along apranga tengke even president Government of India itum pan nang cumprui dun long li aprang tengke non ke government of India te itum man nang cumprui dun kami pusi aku cetok untuk dat lelu lapuyo lapen ke dolang along dolang lapen elong bang ke hala MOS tumbang kaci suhi tumbang 3.4 along bang ke alang litum ari ke kok dun het la bang ke latum thang dabi uni latum che withdraw uni adema heinous crime ke hala tum aputhak non anta do bom lang lason thak si hala hagrama ta intang o pupu pan the non ke hala Bodoland state nang ni pupu rong le hala ka ki kok dun li ko alang lita lapi lage bang repi ka tum si son widat lo ili tum pan nang wita nang wi prudent lapen aku 6.2 long ta 6.2 lang ka para 6.2 lang ta abinong hala 3.3 section para 3 clause e long si do edlo la ta ako non 6.2 lang ta ground shobha hosi ko village council ko lage ambiguous term pinak lage ambiguous term lage itum yong si emethang serwan kep yong si chibi ponde serwan kep ko sa dak tok nangi asamis tunggela si Ponchayat English kali det ke mana itu English pu mama tha English kali Bangla tum tok det lo ili tum ta lason si tok det nangi serwan ke pu si tok nangi khasiat join kia to ki koi khasiat dom han ke dorbar snong bu si tok nangi kuki dom nge tu song waisa bu si tok nangi lapen dimasa bang salaya ro bu si tok nangi lapen ge do ulang lason thak hala to methang do hala si tok nangi tok te de lo long ge tok te de lo ta avedet ko lagi English pen tok long ro English pen tok long lo te village council ko lagay jat village council village gram council sobha lagay jat lo puta yo la pu son dingha la posi la pen ilitum ke cheng ilitum power ka chi hodai ke ha 1952 itself hala dak bang pli Caribbean and tribal ka leader tum han member pen chong de la pen aku 1953 ilitum amit hang law paragraph 3 atin ben silang nangi land tenure system lata itung silang ledat si Assam Land Revenue Regulations ilitum into that law laan chok takalilang paragraph 3 long e pulo itum long le transfer long le pulo ka transfer po award amasi abidet lo pavedet lo athima constitution ke di schedule ke labosi India government long ta India land along le ke transfer tami po hadak tokti seta lasi itum schedule long ta ka transfer alama bang ka abidet lo ama 1959 aninkan ke long le da bang han pitami po ta ako law silang tu de lata ako Supreme Court High Court tum 1971 aninkan pulo je lason 1959 law bang ke chok chi la ke void ko sa dak to la ke repeal ni repeal hai de non anta ni tum pupi repeal hai ini tum power si dam ju lo lovely si dam ju khang yang lo amat ini tum nilita chini ne non office ke chini tu la MOU long anta hala alienation of land to bidun kok la hala paragraph 3 long ke la avedet ke di la avider bosian 1971 sikimun saunian ke remdet lo ke di council remdet lo ke di aman non ke alienation of land pu clause o long bin du ko angela ke non ke paragraph 3 da palang hudak non ke la pu yo ke plang tu ala against alienation pule to son ne messenger polo non ke alienation of land pan la bu ke chok ya dim ke bang chalak pike ga non da MOU da bang bongo sena si alidar PC haldar bang bongo sena tu via lingvilo la pu yo na plan coba yo na tempo de MOS si implement lengue implement de funcionando de así que no pero se vamos tante kapre ka bang so pero sa hin pala tu piram se bukan dulu ne Nili tum kathar kam hopen lama cedan tu so lamang kali alang ni kan answer se pesek tunang peri tunang alang li ilitum six schedule paragraph 3 along la so pen mo pen mo ye teng gulo te council upon town committee la pen village council village committee ke seng power ki
non MOS ahut bangke laso paragraph 2 along paragraph 2 be paragraph 2A bidun ko laso paragraph 2A se dake filoma ग्राम सभा पिना को ग्राम सभा पुले पुने विलेज काउंसिल पुले पुने ता लदाख विलेज लेवल काउंसिल दोपो लासो विलेज काउंसिल बांके कोसोनजी मा क्वान अदांग थेजी मा लापेन बांक्वान दोलोते क्वान मोजी मा लासो बांके गोपिलो सिता लासो आ रूल्स बांग apa je frame toy ke काउंसिल फांसी je frame toy lasi लदाख बांग नांगली गोसन लो पुजी लाइजा को माचे गोय पुलो मा पुजी माते गोपिलो पुजी लालो एसन बांके Ate laso 2A teknologi jong si litum la 6 dola kita kado beta dore pada appendix isido last 80 kuana appendix 84 ne pine do alada laso lo alada ke tok laso la paragraph 2A ke bidun bo la ke MOS pena teng lo alamange paragraph 2A bidun lo village council do wet nang ko nikani siang bong laso amendment ke 2015 dana lo litum council kado beta chekroy ne lo noi litum hangjo jo na chok lo la ke tangti ruire lo damer lo lage non laso bill pass jo kana lo a bill parliament long sido lo ala da ke toke la bangke la buson si pulo paragraph 2 do po village council donang po nikani siang bong laso ke pass api laso long bangke sita council phansi kadok kame aron itu pin chongi bangke council phansi dalam tak mana dulu kan let's have answer from it sir Negal liga sini dah macam itu hadi paragraph 3 clause E along sejata do per constitution ke mati di Constitution po dictate nang dum son silang nun puge pupelo. Son silang nun pulete